Hola, ¿desde qué país me estás viendo? Si aún no te has suscrito, no olvides suscribirte a mi canal y activar las notificaciones para no perderte mis nuevos vídeos. Me encantaría que te suscribieras. Demet Demir es uno de los nombres más comentados de los últimos tiempos. Se habla mucho del actor de 28 años con sus series de televisión, publicaciones en las redes sociales y frecuentes afirmaciones de amor. A pesar del rostro sonriente y la gran energía positiva de Demet Özdemir, su vida familiar en Kocaeli, donde pasó su infancia, es como una película turca pesada. Quienes buscan quienes es Demet Özdemir pueden acceder fácilmente a información sobre ella años después de que se hiciera famosa. Sin embargo, en la vida de Demet Özdemir antes de llegar a Estambul, también hubo violencia paternal y su hermana se escapó de casa en aras de la fama. Cuando la actual estrella de Özdemir empezó a hacerse un nombre explicó con todo detalle los hechos sobre su vida familiar y su padre en la entrevista que concedió. Demet no dudó en decir sobre su familia, la fama nos dispersó. Sin embargo, la fama a la que se refería no era su propia fama. La hermana mayor de Demet Özdemir, Derya es un hombre que ha probado la fama antes que ella. Esto es lo que sucedió en la familia de Demet después de que la hermana mayor de Demet Özdemir, Derya Demir, emprendió el camino hacia la fama. Pasé mi infancia en un pequeño pueblo de Izmit. Vivíamos en una casa de dos plantas con jardín con mi madre, mi padre, mi hermana y mi hermano. En resumen, éramos una típica familia rural. De hecho, la estrella de mi hermana se levantó primero. Cuando fue a Estambul como espectadora de Arkfelec, conoció a Meme Ali Erbil. Mehmet Ali notó a mi hermana entre toda la audiencia y le dio una tarjeta que decía: Tu cara es muy hermosa, regístrate en la agencia. Mi hermana recibió su primera oferta una semana después de inscribirse en la agencia. Él la escuchó y evaluó en secreto la oferta de mi padre, como en las películas turcas. Ella se subió al tren y se fue a Estambul. Mi hija de 19 años, mi hermana, ni siquiera podía ponerse lápiz en los ojos por miedo a mi padre. Cualquier tipo de maquillaje estaba prohibido en nuestra casa de todos modos. Aunque yo solo tenía entre 8 y 9 años, hice todo el plan de escape de mi hermana. Le di mi madre la tarea de distraer a mi padre. Ya era mucho. Nos han ganado en la fila. Mi hermana, en particular, le tenía más miedo a mi padre que yo. Recuerdo que inclinamos la cabeza y esperábamos frente a él. El primer trabajo de mi hermana fue en la portada de una revista. Entonces llegó una oferta para el vídeo y se alcar de Mustafa Santar. Por supuesto, mi padre no tiene idea de lo que pasó. Cuando llegó a casa por la noche dijo, me pregunto si se habrá enterado. Todos estábamos temblando de miedo, vivimos con ese miedo durante un mes. Incluso si pudiéramos resolver el problema de la revista, no teníamos ninguna posibilidad de escapar del clip. ¿Qué podíamos hacer? No teníamos otra opción. Pusimos todas nuestras esperanzas en ese clip para salir del pueblo en el que vivíamos. Nuestra única luz era mi hermana, si ella pudiera ir a Estambul y ganar dinero, nosotros también nos salvaríamos. Ahora era un callejón sin salida. Hablamos con mi padre, pero nuestras palabras no sirvieron de nada. No quiero escuchar más, sal de tu habitación, dijo. Entonces mi hermana y yo nos encerramos en la habitación y lloramos durante días. Finalmente convencimos a mi padre para que se mudara, pero no vino con nosotros. Se casó justo después de que nos fuéramos. También tengo que decir eso, abrirnos el camino fue el mayor favor que pudo hacernos. Hace años que no nos vemos, pero recientemente nos reconciliamos. Pero nunca pensé que nos odiaba o no nos amaba. Es simplemente muy terco. Ese año mi hermano también se mudó a Alemania y empezó a vivir con mi abuelo. Entonces vine a Estambul con mi hermana y mi madre. Fueron tiempos buenos y difíciles para todos nosotros. Cuando nuestros padres se divorciaron, mi hermana se convirtió en el hombre de la casa. Aunque no ganaba mucho dinero, me envió a la universidad. Mi hermana iba a sesiones de fotos de catálogos y bailaba. Nos cuidó haciendo un doble trabajo. Un día se enamoró y se casó de repente. Mi hermana se casó con un hombre rico, pero eso no nos benefició. Tuvimos que cortarnos la barriga nosotros mismos. Un día se nos acabó el dinero. Casi necesitamos una rebanada de pan. Mi madre y yo estábamos sentados y pensando qué hacer. Tengo 16 años y de repente decidí bailar, pero era baja y pesaba 63 kilos. Me dijeron que tenía que pesar 51 o 52 kilos o no podría bailar. Trabajé con determinación, comí solo ensalada todos los días, hice pilates y perdí 11 kilos en un mes. Llamé al gerente para el que trabajaba mi hermana. Llevaba la misma ropa que dije que nunca usaría, y prometí no volver a hablar en grande después de ese día. Para una niña, ser bailarina en Turquía tiene algunas desventajas. Experimenté mucho esta ansiedad, luego me uní al equipo de baile de Ben. Actué con él regularmente durante un año y medio. Pero mientras tanto tuve que dejar la escuela. No me di por vencido, comencé la escuela secundaria nocturna y me gradué con mis compañeros. Después de dejar Bengu, comencé a bailar en Anadolueces. Mientras tanto, también actuaba en comerciales. Lo pasamos muy mal, pero los días buenos no tardaron en llegar. Mi deseo de ser actor ahora se reveló plenamente. Con el dinero.